আমো সাজু কারণে আসুন আঙ্গিয়া মালিক শাহ মহোদয় মুকো আমি প্রথমে ওইকো ওনাকে অনুরোধ করব দেশ নুকো যে আমাদের যে এসএসসি দিদি এবং বোনের Hello ani family members rok teshan rong no haino hailam sogo ani tini katal blog o hinke I ko nai di jeng bojago phaijak mela o phaijak ta mela hinke mo ko ta mela asuk ang chaisung maya hinke mo dugani na rok ngajna self group ni mangno futa hinke amon nai di chini cha borok chini kan borok chini tui borok amon jotono borok tuioi phaloi tongo bag rok na hadi rig nai ri sha hinman jotono ngamui kutung mo tong nai di chichiri rok thepung rok koi phal rok gai te tharok mo gonga tha hinu mono hingke belai no thogu buti chakha hingke amono hingke sunglai tongo amono busuk hingke angge suti painai hingke suti godok sana mo suka suti na pek ikonai di mo hingke 20 taka hini sao borok tekai sa tongo amonga 50 taka kamsuk nangya amtia da na chajung chanani kisa ma hainunggo mo hingke 50 taka sao kubang man dati sa oza kay tikisa komta ngay tharo smoy tungo chisirok ngay belay no kaham muy kutung belay no nugoy chana musong phaybay muy kutung chini muy kutung thai kutung rok ngay belay si kothok amti adaba na ngay uyang rok na di borok busuk bang na hanay di iyang ngay program mo tongo mo chamung bo tongo tamo dance rok bo tong po sai maya mo amsuk ngay amo no chung ka naya chung te ke guri thanga hinai phaile man tang ko yang ro gong ga sa jang na man ro pharo awan bangoi wak bahan mos deng bebak no momus rok phaluta ngai ko sunglai tongo borok paina ni bangai mo tha busuk hinoi ngai belai no borok dam khayo tangai ki borok tom tu ro phalma bam ti yang nai dam nong ngai ta hai pa no ko nong ja yang khamso kasa ma hai tui tong kha chini hamiti wai shabai no paina ni bangoi ta belai no hamja go ang ga wai songsaya ko bui songsa ma ro khoi chai ne kha tangai thokja go ta ga ha ang paili ya amsuk ko belai asuk bo hamja ga ta ha pan thong ga thokja go ang ga paili ya ta ang khe Inga due to thanga hanga mui masa obrong thani ampia da bana hanga paitelang de hinu sawai tongu tang borong no inga mun borok pai lai khanga ta bo khoi chungte bo thangai tungu truk nai di animo video no payasa pulen simino nai tong di no skip ta khlai di Inga guys no rog ani video no katar nai ne rog ngai tagi dati subscribe khari di te like comment share bo khai di je kasa nai dong nai rog ngai bo ani video no te bo share khlai di te no rog ni comments rog tu bu di te rog bahai ang video tu bu na rog bo ano comment khai sa di inga no rog ni je samani am hai na ang sai tu ngai tu ni bangoi inga belai no jora maya ni bangoi ang no ni bangoi video tu bu maya ngo aman bakai no na ka di te ani video no rog khalo goi nai sing tong di inga I ko mong hai riang mala rog ta tam rog Halo amo saila kuri amo inga rangsi kuri hepan panya tomu sungo jato no ke egro rock chamin rock wai sabai no motom jip ke phaloi tung na hari thepung rock hari busuk chini sa borok mangsi go jaga man thogo bike re rok mogo dam ro sida sogoi phalai jak inga phani jarok bo tongo ri rok bo tongo joto si tongo mane iko asar rok inga mohon ke rabjak nai de putu rok snai nai thok inga cosmetic rok bo phalo jato no tongo ta Gaya ko naidi egro rok songwe phaloi tongo busuk jana musukha bahai motom jip ke bukung go hap ka hangkai motom yada bana ngai naidi mi khumu rok hapa na belai na dam omi khumu paina moton yang ka paili ya ngai sanga te no belai rai tongo ta iko de borok bangsu go ka hangkai si bitu sang mali ya pal ni bisingo
Hinga guys seng tangwi hinga seng tabu kuno ko thanglai hinoi tongo maniro paimanli yamsuk manui painani rangsi kri rangsi tu bujagi hangkai bana hangkai kisa guri woi thanglai hinoi guri lai tonglai mani hingai belai no chakumara huk ni tu jak pu borok kahang kaham tu bujak tongo jagawo hingai sabo mo mela phainai phiga ano comment ke sadi chini je khoi area ni borok khaite so naikana ang khaklayo hingai sabo mo khoi ni video nai tong ano comment ke sadi Hingkai te tam sasinai norok ani bidu no wansu pan tong mano tangai bidu khlai dia tangai bidu ruk tu buya hinai gang jara men mangai si no mangai bidu tu bi maya kan hadi mulai bu thairo ko phaloi tongo ei konai di tharok thagonga mangse bangsuka thagonga mangse bangsuko mujo self group ni borok puta ke bojna phalo 3 din chali nai mo mela hingke Okay, kisa khlai mani nong ni bangai kisa time mama bising tin rang no bu phunma musung ta narok da ani family members narok se ana hamja koi saput khlai to hongka ba nan narok san bidu no ai singoi tong nai na bangai hingke ba ang botam ni bangai nong ni bangai sai to ya tong nai ba na angkai jepru time mano apru jepru jora mana amo apru na ang nong ni bangai bidu kaham kaham tu buna bangai chai to goi tong uta angkai amo no narok ano logi rui saput khlai tong di angkai dak an chen no te bo kusgo kari di narok ni hamja mani khairung mani nango angkai iko nai di kaskola bo thogo belai nya mustang rok amte deba hebana tam sasinai rang sikre rang mela yangbo mela mo rang kre ingwan thani ke saimi norok boda am hai ungja ke sa comment ke sadi ang khai kubu namte hai jepur mela ungu ampro rok no rang kre ingu yago nga pai me rok thangota ta mani khuni rok yamte hai ungu ta na just no mas chirai rok phaikan kai busu hamja kamu busu tong thokjak bai khamu painani bangai Sinong ni hangkulo bulung sung phaiga hangga busuk painam sung jabai kamu hamjang mani bangai ta hingga tor makai to ro yang nar kesarong hai borok kupung ma hingga kusono bangun hadi I ko tok rok bo ngai di I ka nai di tok rok musab job jak phalna ni bangai ta amokhe kason tong utaro ni forest rok ta borok bo phalo hingga sikango bo ungkha amo hingga town hall gana wo khwai town hall kadal gana wo ungkha aro hingga chung baikre bufang rok na haka hingga te agun bufang da hintam hin e amo bo na harka chung nga tabung ga chung thanglai sinasi nei tongo berai liya borok bangbo amte da bana hingga horbo ungo amsuk hingga tamam najingai program bo naina musung ya hingga entro rok musama rok siamo hingga amon bangoi ta Masa ta thanglai sinai hine phaimani si ko lamo to busa lai ja tangoi hingke sabo phainani pu hingke sini trupani ka samani saha masi phainani pu waja ka wo hingke amon bangoi angbo nugya khobla mani saha no hingke nai no ta tini ka buti haibi ni mukhang nei tong mani ta hapa nai to musungya haipa no tonglai tong khata kisa iko borok pal ba jam busa lai ja hingke ka him thana lasme si ja ungu hini ba jang busa lai tonglai khata nai phan thalai siwano hinai nga tong mani ta nga busalai nasing tong layu sungbo ote ke nama nai sungo bora kotorong no hangkam ti ada bana nga sungo busalai jakta iko so thangma yang ngoi tong habro jitno lama wo ngorok pas ka khaijak ta bro ka lai nga busalai jak nga sunga eng sati him thana hangau la me sista ngong ka ba e tong situ sungba phaiga sungba bini mukhang ke suba nai thang suban hinai chi inta mane sahani mukhang no nga tong mai jamanita Thank guys narok ano tikin logi rui tong di ani video no naya konoi please ano comment ke sabai di narok ni bangoy tam video tu bunai kai amon narok ni hamjung mani khairung mani nango ang bar okong kok sajo ka do tango hingke korok phayangoi thong korok mayangoi thong go samoy bar okong kok sajak ting thang amti de bana inga di narok ani camera no clear phang ungja yang mano tang ka ani camera belai no ilago ang mobile ba pro ka hamnai si paijak li ta tabu tam khasnai ba mo pai si ka hangka ba mobile rok bar pai mi amti de bana inga iko sini damani saha phaiga puta iko hi etna khulum thango borok tak thanglai sin borok tabu hawlaya khone koro salai borok tam salai sailap kori khasung sung amarok naina musung yang ga sung tabu thanglai sinai sin jung nogo Nge nai to pai bai kha nukha bin sehra ro mukhang ra buti hai nge tabu nga sung noko thanglai sinai na hade busuk borok bang tabu ro program rok nai borok korok salanai amro sung nawai nai te lap kori kha sung tabu noko thanglai sime sau ga iko nai di borok urumu rusingi thangbai sapka nga sung tabong ke thanglai tongo nogo iko nai di lama roko gari bo pepe papa pipi papa video sikhayo aram nangjak yo
Hingga guys, tabo kang no thangoi tongoi iko naidi. Mugo jong kisa paitu kham suk to pai mali mani rok. Hingga iko naidi ang tam tam paikha. Nang kisa phunung nai suri paitu kham mo 20 taka. Mongke mui masing tak lain kaham ke mace huine kisa paitu manita. Mongke mulai butai cakhui ya ka ba aun tu sanai aun re ka buti ya ka mosteng chanai. Mongke mui khumu na mui khumu chas khle mani bella ya thok jaga ang mui khumu na asakai naram oma mui khumu hontari buti kisa doing busuki thok hingke ani mo video no ti ni jora unsung no te norak ana logi roi nai tong ma no jutna na hambai hingke otika na logi roi nai tong di ani video no hingke sele suka ang tabo guys mui song si nai hingke mo no seloi tong hota tabo mui song na hinmani hingke mo no norak ana tike hamjago logi roi an video no pulan sin paithak jora nai tong ma bangai no jutna hambai hingke an video no dagi norok ani video no dagi subscribe khairi bai je kata nai ne rok hingkai tam sasinai te like rok khaidi di kisa like comment share khaidi an video no te no jutna hambai bye bye